Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Buda Pon wuku Sungsang, tanggal 12 Novémber warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, sadurung nyanggra Galungan, krama ngamargiang rahina Sugihan Jawa miwah Sugihan Bali. Unteng ring pamargin kalih rahina inucap antuk panyucian tur pabersihan ring Buana Agung turmaning Buana Alit. Pabersihan Buana Agung nemonin rahina Sugihan Jawa miwah rahina Sugihan Bali ring Buana Alit wantah madué unteng mangda krama prasida mresihang jagat miwah angga, malarapan nglaksanayang yoga samadi kantos manggih kamenangan Dharma ring rahinan jagat Galungan. Mareresik puniki wantah matetujon antuk manggih pikayunan sané tenang tur damai, sapisanan ngaonang sané kabaos tetiga buta Galungan sané sampun tedun ring rahina Sugihan Jawa, sinarengan antuk para déwata, déwati. Mareresik sané kamargiang sakadi malukat ring mrajan kemulan, ngawigunayang sarana prascita bia kaonan. Hari suci Sugihan Jawa dan Sugihan Bali sebagai awal memperingati Hari Suci Galungan. Kata Sugihan artinya penyucian, dan kata Jawa artinya luar atau lahiriah, dan kata Bali artinya dalam atau batin. Jadi Sugihan Jawa, Sugihan Bali ini adalah hari suci penyucian diri secara lahir dan batin. Nah, ketika Sugihan Jawa datang leluhur dulu ngaturang banten perebuan dan prasista Drumengala untuk mensucikan diri kita dan anggota keluarga, termasuk sarana prasarana upacara yang digunakan dalam persiapan menyambut Hari Suci Galungan. Dan besoknya pada Sugihan Bali lebih menukik pada penyucian dalam diri dengan tapa atau mengolah rasa yang implementasinya lewat laku membuat tapé. Jadi tapa dan tapé ini. Sujatinnyané, manusa Bali ring sajeroning ngamargiang rahina suci Galungan puniki, mangdané taler prasida mulat sarira ring sajeroning sakancan mala antuk nyujur kamenangan Dharma nemoning rahina suci Galungan. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, parikrama ring Peken Badung miwah Kumbasari Denpasar, awuku sadurung Galungan kapanggih sampun nincap. Puncaknyané katarkayang pacang kapanggih kalih rahina sadurung Galungan. Nyanggra rahinan jagat, silih tunggilnyané Galungan, peken tradisional pacang setata kakosekin krama antuk matumasan sarana upacara sakadi sané kapanggih ring Peken Badung miwah Peken Kumbasari, Denpasar. Ketahnyané, los-los pedagang sané akéh katumbasin olih kramané, inggih punika los pedagang basa sakadi pedes, bawang, miwah sané lianan. Wénten taler los daging ayam miwah daging bawi, los dagang buah utawi sanganan anggén sarana upakara Galungan. Silih tunggil pedagang daging ayam kapanggih olih tim liputan maosang, yadiastun sampun ramé, kahanan peken kakantenang kantun sakadi ketahnyané. Manut dané, puncak parikrama pedagang ring Peken Badung katarkayang pacang kapanggih ring rahina Redité kantos Soma, kalih rahina sadurung Galungan. Sakadi Galungan sadurungnyané, adolan daging ayam katarkayang pacang nincap olih pangarsan kramané. Kalau enggak, bisa 80. 80 kiloan ya. Berarti pasti meningkat ya dari hari-hari biasanya penjualan? Meningkat, lebih meningkat dari hari-hari biasa. Nah, Bu, kalau untuk saat ini apa sudah mulai ramai apa masih Sekarang belum. Belum. Biasanya? Biasanya 2 hari sebelum hari raya. Oh, 2 hari sebelum hari raya. Asapunika taler, nyanggra rahinan Sugihan Jawa miwah Bali, pedagang sané madolan lakaran banten akéh katumbasin olih kramané, silih tunggilnyané ring Pasar Tumpah, Jalan Gunung Kawi, Denpasar, ring ungkur Peken Kumbasari. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik nyanggra Galungan, arga daging bawi durung nincap. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Program kehamilan yang direncanakan memberikan dampak baik bagi kesehatan ibu dan bayi. Peluang menciptakan keluarga berkualitas pun akan semakin besar. Bagi pasangan yang sudah menikah, mari kenali berbagai alat dan obat kontrasepsi. Ada banyak pilihan yang tepat, aman, dan nyaman untuk Anda. Untuk menunda kehamilan, untuk menjarangkan kehamilan, dan agar tidak hamil lagi, This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, Rainan Jagat Galungan sampun nampek. Duaning asapunika, kantos tanggal 12 November, kauningin durung wenten panincapan arga wiadin pangarsan ring daging bawi. Indike inucap kabaosang olih pedagang ring Peken Badung, Denpasar. Silih tunggil pedagang daging bawi, Ibu Yuni maosang, kantos mangkin krama sane matumbasan daging bawi kantun degdeg. Durung wenten panincapan, tur ipun kantun ngayahin pelanggan sane kantun nyabran rahina matumbasan daging bawi, raris indik pangarga akilo daging bawi, 90.000 kantos 100.000 rupiah akilo anutin kualitas. Sakadi pangrauh Galungane lintang, panincapan katerkayang pacang mamargi kalih rahina sadurung penampahan Galungan. Galahe mangkin, arahina, ipun wantah muatang kalih ukud bawi antuk kadol, indike inucap taler kabaosang pedagang sane lianan. Inggih punika Bapak Made. Dane maosang ngadol daging bawi antuk arga 80 kantos 85.000 rupiah akilo, pates kadi Ibu Yuni, Made taler maosang durung wenten panincapan kramane matumbasan bawi ring pangrauh Galungane mangkin, ketahnyane mamargi kalih kantos tigang rahina sadurung penampahan. Arahina, ipun sida muatang kalih kantos tigang ukud bawi kadol eceran. Nyelehin saking Galungane lintang, ipun sida nyiagayang nem ukud bawi, pamekasnyane arahina sadurung penampahan Galungan. Berkaca dari 6 bulan yang lalu, kan, biasanya kalau setiap mau penampahan itu berapa persen kira-kira naik? Ya, sekitar 50-an. 50%. Bu, kalau di hari biasa, Ibu biasanya berapa ekor menghabiskan daging niki, Bu? Hari biasa antara 2 sampai 3 ekor. Kalau hari raya Galungan biasanya? Ya, nambah lah lagi, antara empat ekor, satu ekor itu nambah. Nggih. Ya, sepertinya nggak begitu. Nggih. Ya, motongnya kurang lebih, ya, bisa lima lah, gitu. Oh, lima, nggih. Iya. Untuk persediaan hari raya Galungan itu, nggih. Nggih. Bisa lebih situasi kénten orderan juga belum tahu, belum ini. Belum masuk, Pak, ya? Iya, belum masuk orderannya. Oke, dan biasanya kalau orderan itu masuk H- berapa nih? Ya? H-3 paling ya? Iya, H-3. Bukan. Pak, kalau untuk tahun yang lalu gimana, Pak? Penjualan ramai atau? Ya, setengkara ada. Ya, énten, Pak. Nah, iya. Tergantung sekarang bisa sampai 60-an sampai 100-an. 100-an, ya? Iya. Kalau sekarang sekitar 80 kan, ya? 80, 85, ya. Selain ring lapangan, parikrama adolan ring Peken Kumbasari Denpasar kantun kapanggih degdeg. Nanging, sampun akéh krama sané matumbasan sarana Galungan, sakadi tiing, buah, basa, busung, miwah sané lianan. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik tukad Badung kabecikang, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, duaning naenin banjir sampun ping tiga, pangupaya mecikang Tukad Badung katarkayang sida puput ring bulan Desember. Pamarginnyane sampun 85%. Pamargin inucap matetujon ngukuhang dasar miwah sisin tukad saking banjir, sapisanan mecikang malih kawentenan tukade. Proyek puniki wantah nglanturang pangupaya antuk mecikang kawentenan Tukad Badung ring wewidangan Kumbasari, utawi sane ketah kabaos Tukad Korea, sane kantun asiki genah salantang Jalan Hasanuddin kantos Jalan Pulo Biak. Salami pawangunan inucap, kauningin sampun ping tiga nampenin banjir, mawinan toya tukade ageng pisan. Kapertama, ring tanggal 10 September manggih banjir bandang, raris ring tanggal 29 September miwah ring tanggal 5 November. Kepala Bidang Sumber Daya Air PUPR Kota Denpasar, Ketut Ngurah Arta Jaya maosang, proyek penataan Tukad Badung wantah matetujon ngukuhang dasar miwah sisin tukad saking banjir. Pangupaya inucap antuk nincapang kaluihan kawentenan tukad, ngemit karesikan, nangiang rasa eling krama utamannyane mangda nenten ngutang lu ka tukad. Kan sebagai, apa namanya, merubah mindset masyarakat, Pak, bahwa sungai itu bukan menjadi tempat buangan dan menjadikan bahwa sungai itu sebagai destinasi wisata. Di samping, apa namanya, kita mempercantik juga memperkuat dari sungai itu sendiri, Pak. Selesai itu sekitar tanggal 15 Desember, Pak, untuk ininya. Karena kemarin pasca bencana tanggal 10 September itu kita, apa, pembersihan sampai tanggal 17. Dari tanggal 17 itu kita mulai penyisiran untuk pembersihan-pembersihan dan mangkin progres sudah 85%. Dan mudah-mudahan astungkara kita selesai tanggal 12 itu sudah selesai semua, Pak. Proyek penataan Tukad Badung sampun kakawitin daweg tanggal 22 Juline lintang. Proyek inucap katrueksain madue kontrak sawatara 5 miliar saking pagu anggaran sane kasiagayang 6 miliar. Tukad sane kabecikang salantang 1,2 kilometer. Winata, Bali TV. Indik margi nuju TPA Suwung Becek sawilang sabeh, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang wak kenjal, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah gisik, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madadi ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengken beli lo. Memelan né. Memelan, jangan nganti khasiat lengisin. Apa deh khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké sehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Ayo. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang, hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, wusan nglintangin sabeh, margi nuju tempat pembuangan akhir suwung, becek miwah mendut. Kahanan inucap ngawinang truk pengangkut luu miwah ngrereh margi tur muatang antuk ngantre. Kahanan inucap katarakayang sane ngawinang akeh kendaraan pengangkut luu ring wewidangan TPA Suwung ngantre. Margi sane belik tur maendut ngawinang truk sane mamargi nenten digelis tur yatna-yatna. Wenten sane kapaksa ngantosang mangda margine becik kaentasin. Pikobet inucap ngawinang luu sane kakirim muatang galah sane sue, mawinan truk luu ngantosang giliran mangda sida ngranjing ka TPA antuk aman. Anutin seseleh ring lapangan, kawentenan truk angkutan luu sampun majejer daweg galah 7 semeng ngantosang jam operasional swakelola TPA Suwung mabuka. Ngurah, silih tunggil supir truk angkutan luu saking Denpasar kapanggih ring galah 8 semeng maosang, margi sakadi inucap ketah kapanggih yening pangrauh sasih sabeh. Lianan punika, Mukti, supir truk saking Jawa ngaptiang, pikobet inucap sida digelisang karuruhang pamargi, mangda digelis sida ngirim luu. Cukup memprihatinkan sih. Becek, dan itu banyak kendala, mobil truk-truk sampah itu macet. Karena kan gini, apa namanya, amblas dia, nyangkut, harus didorong pakai alat berat. Nah, antri bisa ngantri 3 jam itu baru bisa keluar. Oh, begitu. Padahal udah kosong truknya, karena jalannya licin. Sementara itu, Mukti, sopir truk asal Jawa, berharap hal ini dapat segera diatasi agar Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.